Panjhennengngan kan onèng Ustadz Abdus Somad, UAS itu. Alèm. Luar biasa. Dhâri alèm mon narèma partanya'an, ajâwâb ghellâ' ta' nyambung. Ono acora' kèng ta' èpèkkèr. Dhâri alèm. Coma alèm dâ' iyâ orèng itu kan. Ternyata Ustadz Abdus Somad ka'dinto sareng ummina. Ka'dinto èfatèhaèn jâèpon Ustadz Abdus Somad kasorang panèka 100. Khusussaghi 100. Embu'en, Bu, bisa Fatihah. Bu, mon bâ'na ta' bisa, Bu, laèn potongan, la. Pagghun sinetron, sinetron pagghun. Arowa Suara Hati Istri, ro. Sè malolo matamburuwân ka rèng lakè', rowa. Iyâ, Suara Hati Istri, ro, Bu. Lah, ambu ra jhâ' nyongoro malolo, Bu. Aro bân bâ pegghellân neng lem atè. Pas curiga ka lakèna, padahal lakèna pajhât la abinè. Bân. Pegghel. Orèng ako-lako rè bâli ka abâ'na dhibi' jhâ' la pola. Nèka sè èkoca' hukum sebab akibat. Kèng can rèng Karangsokon bhâi èkoca' hukum karma. Bhender iki? Bâh, abâ' nèka dâ' remma sè èkabellasana orèng, mon abâ' dhibi' ta' toman bellas ka orèng. "Man la yarham, la yurham." Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellas. Nèka kan hukum karma nèka. "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu." Sapa orèng sè ca'-ngoca'èn orèng ghârâ-ghârâ alako dhusa, orèng sè malolo ca'-ngoca'èn jârèya bhâkal ta' èpamatè bân Allah sampè' alako dhusa sè padâ. Ta' rèng hukum karma. "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bân ka bângaseppona. Mon andi' bângaseppo bân ngabdi ka bângaseppona, bhâghus bângaseppo jârèya ghi' odi' maopon la tadâ' omor, ta' osa soro ana'na bân pagghun bhâghus ka bân. Apa ta' hukum karma? Kèng karma bhâghus, nèka. Bhender, ghi? Ghulâ mangkèn nèka mabhunga tuan rumah, makè can ghulâ-ghulâ la tacorok, can ghulâ. Iyâ ta' iyâ, ghi? Jhâ' rèng kabbhi rè kèng kasokan Allah, ta' ghi, Pak, ghi? Èngghi, kèng lakè rejhekkè, yâ. Nèka ta' langkong ka tuan rumah, sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân sampèyan ngoca' ghi' bhuru ngonjhâng. Musibah, Pak. Ghulâ sè ècapo' orèng. Karna ngonjhâng dân ghulâ saporana, saporana. Ngonjhâng dân ghulâ ka'dinto mon malem dân ghulâ ampon full sampè' sataon bhâkal dhâteng. Ta' bisa sampèyan ngonjhâng. Dhâddhi mon bâ nèka ngonjhâng korang 3 arè bâ ngoca' ngonjhâng, ghulâ sè èghighir orèng. Karna pajhât malem arè mangkèn jhât èkosongè bân dân ghulâ. Iyâ, la kèng lakè rejhekkèyan rèya. Ma' pas èpatacorok. Jhâ' cè' nyamana dhâri ka'emma, meddhi sabdhina ra palakon. Èngghi, èngghi. Dhâddhi bi' ghulâ sanggup. Entara ka palakon. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka makè tocorokan nèka, ta' kèra èotangaghi bân Allah. Ghulâ la marè mabhunga tuan rumah, marè mabhunga rèng Karangsokon kampong ka'dinto. Ghulâ pagghun èpabhunga bân Allah. Amin. Apa èngghi ta' kèra èotangaghi? Ya Allah, ta' ghângghu, kan. Dhâddhi nèka sè ca'èpon Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar." Usaha yang kuat itu tidak bisa merobek takdir. Ghulâ la teng-matètteng ngosongaghi, takdir jhât ka kanto, ya usaha mangkat ka kanto. Jelas, ghi? Ampon. Anapa para rabu? Ta' langkong, èolangana polè. Anapa rèng towa ka'dinto ma' pas ta' sampè' ta' lè-pèlèyan, ta' tong-bitongan mon kana' poto? Karna bâdâ duwâ' kalompo' manossa neng è bhumina Allah ka'dinto sè ta' andi' rassa èrè bân dengghi. Sèra? Rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Adâ'. Rèng towa ka ana' panèka para rabu ghi' ta' toman rèng towa èrè ka ana'. Ghân bilâ bhâi ta' toman. Ana'na lebbi molja, rèng towana jân bhunga. Sabâb ghulâ ghi' ta' toman nemmonè. Bhâjingan pas adu'a dâ' remma ana'na dâr rajâ bhâjinganna padâ bân abâ'na. Ta' bisa. Ta' bisa. Pagghun terro èpadhâddhiyâ rèng bhâghus, bhender. Pas ngoca', "Dinah la kor-sokor engko' sè mellèr, tang ana' dâr dhâddhi rèng bhâghus." Kan èkowa. Dhâddhi mangkèn panèka para rabu adâ' carètana. Ghulâ ana' ghulâ ghu'-lagghu'. Pas lebbi jhâjâ bân ghulâ. Pidatona dâlâ sampè' nasional, umpama. Ta' pegghel ghulâ. Jân bhunga. Torè. Abana Sunan Ampel nyamana Ibrahim Asmorokondi can rèng Jhâbâ, èstona As-Samarkondi, dâri Samarkand, Uzbekistan, Persia. Tempatta mangkèn astana bâdâ è Tuban. Kèng rèng Karangsokon ta' kèra bâdâ tao jâ' Ibrahim Asmoro Kondi panèka abana Sunan Ampel. Sè terkenal Sunan Ampel. Kèng Ibrahim Asmoro Kondi enten ta' wah èrè pon. Sunan Bonang sareng Sunan Derajat perannya sangat luar biasa. Bisa masadar Sunan Kalijogo sè lambâ' ghi' bâktona Sunan Kalijogo bânnè cengngel kaulâ tako' ècopo' tola. Sunan Kalijogo perpa'an ghi' ngodâ, dâ' iyâ marè la. Tèmbhâng kennèng tola ko'. Pangoca' bhâjing apa rowa cè' cangkolangnga tèngghi. Dâ' ka'dinto èpasadar. La Sunan Ampel endâ', mè' pas bâdâ Sunan Ampel ka'dinto pas èrè, teng. Dhâddhi mon sè anyama rèng towa ka ana', adâ'. Tadâ' sama sakalè èrè bân dhâggi'. Sapanèka jhughân ghuru ka santrè. Dhâddhi bâdâ ghuru, ghuruna ghun ghuru langghârân, ternyata santrèna dhâddhi kèyaè pesantren besar. Ta' èrè tan ghuru. Kèng mon laènna ghânèka, ta' bisa, ta'. Toko bân toko, ta' bisa. Toko sèttongnga bânnya' rèng lè-mellè, toko sèttongnga ta' patè. Bâkona tolè, dimma ghuruna rèko bâkona. Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ah, bhender, bhender. Èbèrri'na conto polè. Torè, kalowar dâri pabrik sè padâ, eppa'na padâ, embu'na padâ, tarètan. Ta' bisa. Bâkona tokar. Ghi' èrè, sèttongnga lancar rejekkèna, sèttong ta' lancar, bâkon bâdâ dinna, bâkon bâdâ. Apa polè sè lancar, wah, teppa' ka alè'en. Duh. Ta' bisa. Lagi kan? Apa polè binè ka maduna. Wuh, ta' bisa. Kiamatan polè. Bhender. Dhâddhi, can ghulâ para rabu, duwâ' namong sè ta' èrè. Loh, mon èkala' sè palèng ngettas, sè palèng ngettas, sè ta' pernah èrè ka ommatta èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi' buru lè'-alè' ka'dinto Al-Banjari, dâri ka'dimma, ghi? Dâri Gending. Dâri Gending. Masya Allah. Napa nyaman sholawat? Nyaman. Pemuda Ober. Èngghi. Ober. Èngghi. Pemuda Ober. Ka'dinto maos sholawat ghi' buru. Cè' saèna. Ghâr barokah. Amin. Ka'dinto panjhennengngan ghi' buru manjheng, èngghi. Marè manjheng panjhennengngan paè molaè ètanya'aghi, "Arapa ma' manjheng?" Niat ngormat Kanjeng Nabi. Bâdâ sè ngataoè ghi' buru? Tadâ' ghi. Tadâ', kan? Jhâ' mangkèn ghulâ ta' peddhâng. Sampèyan ta' peddhâng, kan? Kèng anapa sampèyan ma' cè' sampa'an ding dâlem atè seakan-akan Nabi hadir? Oh. Nomor dua, ghulâ bân sampèyan nèka sè hadir malem arè mangkèn panèka. Dâ' sè kennal ka Nabi Muhammad sè. Amèmpè enten. Eh, can ghulâ napa? Amèmpè bhunten, mon tompa' ap-sa'ap èngghi. Kèng anapa nalèka ca-kanca ka'dinto maos sholawat, ghulâ bân sampèyan hoso', seakan-akan Nabi la hadir, bân bâdâ orèng ka'dinto sè cè' hoso'na sampè' molar. Seakan-akan kennal ka Nabi Muhammad. Anapa? Karena Nabi Muhammad ka'dinto ka ommaddhâ sampè' dâlâ ta' mèkkèr abâ'na dhibi', ta' mèkkèr kalowarghâna dhibi'. Sè penting ommaddhâ salamet. Torè, ghulâ carèta. È bâktona Perang Uhud, Nabi Muhammad ka'dinto, Pa', sampè' berdarah-darah. Sè èantem, sampè' berdarah-darah. Bâbâjân nèka sampè' bellâ. Sahabat ka'dinto ausul ka Nabi Muhammad, ngèrèng du'ana ajunan ka'dinto mandhi. "Tolong Nabi Muhammad, mènta tolong kaulâ. Du'aaghi orèng-orèng sè ca-nganca ka ajunan. Sampè' dâlâ madârâ ajunan. Sampè' dâlâ mabellâ bâbâjâna ajunan. Torè malè èbâles bân Allah." Apa kata Nabi? "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah." Bân-sabbhân nabi nèka andi' du'a mustajab. "Wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Du'a kaulâ, khusus du'a kaulâ, ta' èkala' mangkèn, èpènta'a ghu'-lagghu' neng akhèrat, kèng terro nolongnga ommat kaulâ. Coba bayangkan, dâlâ ta' mèkkèr ka abâ'na dhibi'. Itulah Nabi Muhammad. Mangkana sampè' mangkèn, orèng Karangsokon makè ta' kennal ka Nabi Muhammad. Orèng Karangsokon makè ta' toman tapangghi sareng Nabi Muhammad, tapè cintana ka Nabi Muhammad sangat luar biasa, karena Nabi Muhammad cintana luar biasa ka ommat. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas, ghi? Pon. Marè sapanèka aulil khitan, otabâ nyonnat ana', nèka salameddhân. Aulil qudumi minas safar, otabâ dâteng jhâlânan. Bâdâ orèng Karang Sokon alako ka Malaysia, sukses, mabâdâ salameddhân. Bagus, sunnah. Bâdâ orèng Karang Sokon alako ka Arab Saudi, kèng mangkèn bârâmpa'an ta' alako. Adâ' la bâdâ dinna' kabbhi ca-kanca. Apa ètoko'na dissa' jhâ' dâ' umrohan dâ' apa? Bâdâ sè usaha kèrèm dâri Madhurâ. Biyasana ngèrèm ka Madhurâ, usaha kèrèm dâri. Yâ biyasa ghântènan. Ala rèng Madhurâ malolo sè kèrèm. Dhâddhi rèng Madhurâ sè ngèrèm. Molèya ghi' ta' bisa. Penerbangan ghi' ta' èbukka'. Adhu, la cocok. Malaysia lockdown polè. Èngghi, Malaysia lockdown polè. Adhu, la tadâ'. Adâ' apa la? Iyâ, sè nyaman la rèng Karang Sokon la ta' jhâlânan. Adhu, wa' la namen padi, ter sukses, ah. Ter ta' ècapo' angèn apa, ro perrèng apa. Lè kennèng dhâ'âr, ta' ghi', wa' ghi'. Nyaman sampèyan, alhamdulillah. Dâri parèng rejhekkè sè lancar barokah. Èngghi, rèng dhisa rè mangkèn mennang, Ka'. Ma' ta' ngoca' mennang. Rèng kottha nè mangkèn posang. Teppo' corona, ro. Posang. Sampèyan alhamdulillah, yâ dâ' apa saka. La roko' salamet toros molè kènè. Coma ngèdhing bâdâ kabhâr corona. Dâr terrosa salamet, Ka', sampèyan. Dâr terrosa sehat. Pokokna sanèka, Ka', ghulâ matoro' ka sampèyan, ghi. Sèttong, jhâ' ghâng-tongghâng. Pangoca', "Padâ enna' corona jârèya." Ta' langkong, nyalodur. Nyalodur. Nomer dua, ta' langkong, ta' langkong. Nomer dua, sampèyan jhâ' bong-sombong, jhâ' po'-tako'. Karna orèng was-was ka'dinto ampon andi' saparona panyakèt. Al-wahmu nisfud da', orèng was-was nèka andi' saparona panyakèt. Dhâddhi sè saè dâ' remma, partengngan saos. Pabânnya' parnyo'onan, pabânnya' shalawat, jâgâ imun, jâgâ iman. Jâgâ imun sampèyan jâgâ kasèhatanna, jâgâ iman pajâgâ paparcajâna ka Allah. Bhunten, insyaallah salamet. Insyaallah salamet. Iyâ, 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 bhâi. Karna mangkèn nèka, mangkèn lè padâ remma'an nèka, vaksin ghi' ta' èsontèkaghi, corona sè macem anyar la kalowar. Sè laju ghi' dâ' tambhân. Sè anyar la kalowar polè. Masè presiden la èsontèk ghellâ'. Adhu, ya Allah, ngadâ' presiden. Pas ngoca', "Ruwet, ruwet, ruwet." Ruwet, ruwet. Èngghi, yâ, capo'. Adhu, Allah nèng, ta' nèng dhâng-bâdhâng, jâ. Ta' onèng lesso. Ta' jâ' ka moso, jâ. Apa? Nèka mon Allah la kadhung matorona jâ' ka moso. Makè la bâdâ tolèsan, "Siap melawan," nèka. Labân jârèya, jân ghun. Labân jârèya. Iyâ, ghi' ta' dâteng. Tambhâ sè anyar, sè laju, sè anyar dâteng kadhâng. Adhu, bâdâ remma' arèya. Èngghi la tèngghâl torè. Jâ' ghâng-tongghâng, jâ' ko'. Oh, sè saè dâ' remma, nga-tengnga. Pabânnya' os-maosan, insyaallah salamet. Wa ila ghairi dzalika mimma dzukira, dan lain sebagainya, termasuk dan lain sebagainya, tadâ' jung-bhunga'an ètèmbhâng orèng andi' ana'. Bhender. Mon ghun nyonnat soro salameddhi, dâteng dâri Malaysia soro salameddhi. Pas terros andi' nè'mat sakonè' soro salameddhi. Mon andi' ana' ta' èsalameddhi, ta' rèngèng para' tepèng sora. Jâ' tadâ' jung-bhunga'an nèka bhâkal kecuali urusan ana'. Èngghi. Tadâ' jung-sossa'an kecuali urusan ana'. Pokokna mon urusan ana', jâ' rèng la ghântongna atè. La bâgiyân jhât matakerjhât, bhunga takerjhât, èngghi, bhunga takerjhât, sossa jhughân takerjhât. Padâ bân rèng Karang Sokon la maso' ka jeddhing. Can pangara nèng è jeddhing ka'dinto para rabu nèkkana hajhât. La kadhung èbukka' sè nyama sarong, paèdhâk-dhâk bân binèna. "Kalowar, kalowar, kalowar." "Apa, Lè'?" "Kalowar." "Apa?" "Ana'na tabra'an." Dâri sakèng takerjhâdhâ loncat. È dimma? Wah, nèng è partellon, nèng partellon pako. Mayu mon mangkadhâ. Enjâ' sè binè', sarongnga pasang. Ta' enga', bârârâm. Dhâri takerjhât. Mon la ngèdhing ngoca' tabra'an, mon sè nyama eppa' bân embu', nèka bânnè ngoca' salamet nèng è pèkkèranna. Matè, pon. Sandhâ dâpa' ka bakong, ternyata ana'na bâko' roko'an. Boh, bâko' roko'an. Encan tabra'an, dhu apa, Pa', jhâ' ghun labu, pon. Jârèya mon na'-kana'. Ghu tao sossana rèng towa. Apa mangkana mon ana' nèka lè ta' molè bân malem ngètèk rèng towa tako' mè' dâ' remma, dâ' remma. Ta' ènggi, ta' ènggi, Bu? Iyâ, usaha sapa ro kana' jhem-manjhem ta' nemmo katoju'. Nèser. Iyâ, jhâ' rèng bân ta' èonjhâng, Bu, kèng wah ghun entar. Iyâ, la dina. La pasabbhâr dâ' iyâ. Ènggi. La ka'dinto para' mèkkèr mon urusan ana'. Nah, karna ana' ka'dinto adalah kabhungaan palèng rajâ, maka mangkèn èsalameddhi. Èsalameddhi sareng tarètan Anis. Malar moghâ dhâr salameddhâ. Nah, dhâr salameddhâ. Karna terus terang, sampè' samangkèn ka'dinto ghi' tadâ' konsep sè pastè kaangghuy madhâddhi ana' sè bhâghus, ghi' tadâ'. Tadâ'. Kabbhi aghâ-raghâ. Ma' bisa, ghi? Kaulâ terro atanya'a usul sampèyan. Mon terro andi' ana' bhâghus sanèka, mon nèka èlakonè pagghun bhâghus, ta' bisa, ghi? Jhâ' sakènga bâdâ konsep patèn, anapa Nabbhi Nuh ma' pottrana pas bisa kafir? Jhâ' sakènga ka'dinto bâdâ konsep patèn, anapa Nabbhi Yakub pottrana ma' ta' bhâghus kabbhi? Sè bhâghus ghun kaduwâ, Yusuf bân Binyamin, ma' laènna ler-meller. Ghi napa bhender? Mon jhâ' sakènga bâdâ konsep patèn, anapa Nabbhi Adam pottrana kaduwâ sampè' acarok, bâdâ sè matè sèttong kèng arebbhu'ân tarètanna binè'? Bhender? Dhâ' ka'dinto berarti tadâ' konsep patèn. Oleh karena ka'dinto, kaulâ bân sampèyan nèka nyarè usaha. Pola mè' ta' teppa' rèya, pola mè' rèya. Pola mè' ta' teppa' rèya, pola rèya. La ghulâ kèr-mèkkèr ternyata bi' ghulâ èsimpullaghi. Dhâri bânnya'an orèng sè alako ternyata nèka bhâghus ghârâ-ghârâ nèka, nèka bhâghus ghârâ-ghârâ nèka, bi' ghulâ èsimpullaghi. Pèlè sala sèttong dhâri tello'. Pèlè sala sèttong dhâri tello'. Napa ka'dinto? Sèttong, ana' ka'dinto mon bisa pasaèn. Dan soro pèlè. Sampèyan pas ngoca', "Ta' mampu rèya." Yâ ella, ta' osa. Jhâ' rèng ta' maksa rèya. Èngghi kan? Dhâddhi, sampèyan pèlè satu di antara tiga. Sèttong, pasaèn. Sèra ghi' mon buktèna. Ta' osa pot-rèpot, kan. Sampèyan kan onèng pondhuk Tebba-Tebba Banyuanyar. Èngghi kan? Dhâri Tebba, dhâri Banyuanyar tombu pesantren besar. Paiton na' potona Banyuanyar. Tabata na' potona Banyuanyar. Bulugeddhing na' potona Banyuanyar. Pokok na' potona Banyuanyar, la apa? Èman ka'dimman ka'dinto para rabu, tapoto Banyuanyar ka'dinto. Anapa ma' pas dhâddhi ulama-ulama besar, pesantren-pesantren besar? Karena almarhum Kiai Haji Abdul Hamid bin Itsbat lambâ' ka'dinto pernah napaèn apowasa 35 taon. Ghi' budhâ ghun acarèta. Bânnè pas sanèka, oh, ghun acarèta. Dhâddhi, empèyan pas lèbât neng kanto. Pas checklist empèyan, ta' mampu. Dhâddhi, mon empèyan ta' mampu, sè apidato padâ ta' mampu. Ma' dhâddhi apasa sunnah, jhâ' rèng bâdâ rèng apasa sunnah ko'-tako'. Apasa apa, pon, Dek? Senin Kemis, sènga' ghilâ, bân. Padahal abâ'na ta' apasa. Paghi' ko'-nako' ka orèng ta' apasa. Pon, sudah selesai. Sè nomer dua, kan singkat saos. Apasa marè, pon. Mon ta' bisa, mon ta' bisa, tangè'è otabâ bâdâ dzikiran khusus sè khusussaghi ka na' poto. Panjhennengngan kan onèng Ustadz Abdus Somad, UAS itu? Alèm. Luar biasa. Dhâri alèm mon narèma partanya'an, ajâwâb ghellâ' ta' nyambung. Allah, acora' kèng ta' èpèkkèr. Dhâri alèm. Coma alèm dâ' iyâ orèng bukan. Ternyata Ustadz Abdus Somad ka'dinto sareng ummina. Ka'dinto èfatèhaèn jâèpon Ustadz Abdus Somad kasorang panèka 100. Khusussaghi 100. Embu'en, Bu, sè Fatihah. Bu, mon bâ'na ta' bisa, Bu, laèn potongan la. Pagghun sinetron, sinetron pagghun. Arowa Suara Hati Istri, ro. Sè malolo matamburuwân ka rèng lakè', rowa. Iyâ, Suara Hati Istri, ro, Bu. Lah, ambu ra jhâ' nyongoro malolo, Bu. Aro bân pas pegghellân nèng la matè. Pas curiga ka lakèna, padahal lakèna pajhât la abinè. Wan. Pegghel abinèyan. Bilâ dinah ma' ta' molè bân pagghun pegghel. Bi' Nabi è Pamekasan, Pak. Bâdâ ketua NU dua periode, asmana Kiai Haji Abdul Ghaffar. Nèka satarètanan lem-alem. Ghuru ghulâ nèka Ghaffar. Lem-alem. Ternyata Ki Muzakki nèka abâ'na Ki Ghaffar nèka ca'èpon. Pottrana nèka per sèttong-sèttongnga pottrana nèka èfatèhaè 40 oktol. Mabâ'ân polè, Bu, tèmbhâng 100. 40 oktol. Sampèyan mètong. Mangkana. Tang ana' 10. Berarti ko' bân bâkto aosa maca Fatihah 410. Wuh, pas bârâmpa jam dhu apa? Adâlâ bârâmpa jam. Mon nyongngo' sinetron 2 jam ro ma' neng-neng. Adâ' apa, dâ? Lagi, kan? Dhu jhâ' maca WA para rabu, maca WA panèka. WA nèngghu story-na ca-kanca ghâruwa. Pas sampè' maca Facebook napa'an bân laèn-laènna, update status nèng Facebook bân laèn-laèn, buru sampè' 3 jam, 4 jam. Nyaman, rè, seggher. Maca Qur'an ollè salembâr awai. Ma' dâ' iyâ mon kabhâghusân. Mon kajhubâ'ân ma' pas malolo bisa. Ta' malotong. Sè cè' sèfa'an mon ta' maca ghânèka, bilâ malem, sulusul lailil akhir, sapertello' malam terakhir, ka'dinto jâgâ. Kèra-kèra pokol sanapa? Pokol 3. Pokol 3 napa, ghi? WIB. Waktu Indonesia Barat. Èncana orèng jam kantor, bânnè jam istiwa. Pokol 3 jâgâ, mon jam istiwa malem ghâllu, yâ. Ngèdhep polè. Pokol 3, jâgâ sampèyan, penta. Karna ghânèka bâktona saor ghânèka. Dhâddhi, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Dhâddhi bâkto saor, ka'dinto orèng maca istighfar, ka'dinto mon orèng terro dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Bilâ bâkto saor ka'dinto? Sunnah saor ka'dinto ngahèrraghi. Yâ, la kèra-kèra kol 3. Angka' tanangnga penta ka Allah, karna nèng sulusul lailil akhir, yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya. Allah ka'dinto toron ka langit dunia, sembari Allah pas adhâbu, "Sapa mara sè mènta'a tekka hajhât, èpatekka hajhât. Sapa sè mènta'a tolong, marè tolong. Sapa sè mènta'a sapora. Sapa mènta'a apa bhâi, bi' ko' èbèrri'na." Yâ, ngèdhep. Yâ, dâ' apa? Padâ, Bang, ngoca'. Jâgâ ghulâ kè, ko. Anapa? Akemmè, ko. Wah, mon akemmè jârèya. Tos, tos, kè. Ampon. Ara-ara, Bu. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer tello' terakhir, paham arè? Napa? Ini ka ghâmpangan polè nèko. Ghi' buru apasa kan berrâ' ta' ghi? Oh, berrâ'. Sè nomer dua, tangè, berrâ'ân polè. Sè nomer tello', ghâmpang, iyâ, ghâmpang. Oh, awon ngarè ta' mampo, kèng mara sara ghâllu. Apa? Sadhâkaè na'-ana'. Adhu, berrâ' polè. Sampèyan ma' ngoca', ma' berrâ' kabbhi. Ma' bânnè serrok, kè. Iyâ, mon neng-neng terro andi' ana' molja, mon ta' berrâ', èbâdâ remma. Sadhâkaè. Dhâddhi, mon andi' ana' pa'-empa', sadhâkaè nèka, sadhâkaè, sadhâkaè terros. Nèka insyaallah. Kok bisa? Dalil Asy-Syaikh Sadiduddin Asy-Syairazi kassa' pernah adhâbu, "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, hormat ustad, hormat ghuruna, tapè bânnè ghun ngormat molja'aghi malolo, wa yu'tiyahum syai'a, palambâ' ka ulama, palambâ' ka ustadda. Mon la ngormat paghi' ta' lambâ' paghi' tapalang. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, pas tapalang ana'na ta' alim, yakunu hafiduhu aliman. Ghu'-lagghu' payakin, kompoyya pagghun alim. Nah, demikianlah. Tinggal melaksanakan. Pangoca', "Huh, berrâ' kabbhi." Mayu molè, jhâ' pangajiân, la wis, la. Yâ apa kèya makè bâdâ pangajiân. Asadaka sanapa, Kè? Halo, sadakaanè modâ. Modâ ngangghuy mimma. È dâlem Al-Qur'an ngangghuy mimma. Mimma rè sabâgiyân, jhâ' bâgi kabbhi, jhâ'. Mon èbâgi kabbhi, pagghun nga'-lènga'an, yâ. Oh, Sayyidina Abu Bakar ghuru, Kè, ma' èbâgi kabbhi. Lah, Sayyidina Abu Bakar imanna ampos, mon pan Bakar, jhâ' la. Rasulullah mon arè'-berri' bâgi kabbhi, mon apa? Ta' bisa. Dhâddhi ngangghuy konsep Allah, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bâgi sabâgiyân bhâi, kèng sabâgiyân, yâ jhâ' nè'-kènè' ghâllu. Yâ mon andi' 10, 10, andi' 5.000, 5.000 sanèka. Oh, pas 1.000. Bujâ' 1.000. Bân ngabâs ghâmbhâr bhâi nèng è pèssèna, no. Ko'-nako'en. Oh, sala asongotan pan nèko peddhâng. Yâ, mon sè cè' sèpa'an, ro, lai-pellai mèra. Yâ, kèng malarat, no. Mon pas bâdâ nèng è masjid, pas bâdâ pellai mèra, apa kèng tacoro? Mon sè bânnya' kan sèbuwân. Mon pas bâdâ amal masjid nèng è jhâlân, pas bâdâ rèng ngontallaghi pas 100.000. Dhuli tabâng, Ka', kèng tako' tacoro, ghuru. Malarat, malarat. Malarat. Sè ka'dinto pamator, mandhâr moghâ bâdâ manfaat, bâdâ barokana. Ta' langkong ka'dinto saporana ngghi. Èngghi, sajjhâm korang 10 mennit. Polana abdhina è ka'dinto ghi' nyantos orèng, saporana. Sè ka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.